Magah as a teachtas ja, ní mór dom tá cúpla ceistena agam héin. Agus it's so go bhfuil mí hiiscin tá tégan. Bhí rá irigna bhí gceist. Shráid Edric agus an Cairnóg an Wirtfin. Bhí cévéad cís a bhí gceist in an omlan. Cericéad víle. Sinné? Come leisce? Míle. So tá ardú císa i gceist, maidir leis an fuirgan of nua. Sin pointir bháin. Agus tá ardú santasach i gceist. Nach bhfuil? Okay. Sécéad. Yeah, so the ardú santasach i gceist. Agus an cadarsnacht a thug sibh dún. Agus tá buíocht díobh tá na sonraí agah inis. An cadarsnacht a thug tú dún. An cadarsnacht idir na praisana sa marga príomháideach faoi láthair. Ach an cadarsnacht idir an rud a bhí an tá ardú císa santasach i gceist. Nach bhfuil? Okay. Sin ifre héin. Nuair a tháinig sibh os ar cór, bhí mar búra mar costa. Cén cuí ar éirí libh teachtar an gine seo. Agus díra mar costa aribh gol a reis hiag an bard stúrtha. Agus ar nimní a chur an núl. An rinne sé bhé sin. An jarne sé bhé sin go leisce. Ní ceann am goíar se bharin sin na dhéanú ach tá sé pléiteach an gomin minic. No, tar éis an crinne journal. Leis an mór stúrtha. Actually, go leisce ná dardí mise é agus tá sé agam an seo agus dardí mise an ceist agus dúirt mé go leisce ach ní féidirlum libh se ligint as an fuirgnamh gan ceiste chur aribh agus chun muidir núl chobúra sa bhúmar maidir leis an cís a bhí gceist. An neachí sibh sé reis hiag na stúrathirí ar oras na Gaeilge nó cibbe cent animatá orthú agus a rá go rá muidir búra maidir le luach airgid agus go rá Oifig na nOibreacha Poiblí ag éalú de ré mar an tuisce de bhí agan ag éalú as an rud. Thugmad contas omlan don a chomhaltaí board ar an chora láthair dearanach well ar na séisiún leis an uan cóchaiste. So tugu contas omlan don ward ar sin. A dachail le luachar arigadártí. Go leis bhí an bard sásta lei sin agus dúirt sé well sin é tá sí búra ach ní féidir in rud í dhéanamh. Ní léon gá a reis hiag Oifig na nOibreacha Poiblí agus a rá luch. No, dír an bór darín goláist coplúir hiag afta nOibreacha Poiblí ar an ceist seo agus corú an núl dúin. Nach méo léas ar fáil ar ceachtar den dá Oifig in Mála Lia an nuair amháin a hocu jeú leis an dá léas. So fiúháin bud bing ar ceist an císa. Bhí sogainn nach méo léas sogainn ar shráid Redric inné baltainne gaibhlis a seatéig agus nach méo léas sogainn ar Cairnóg Wirtfin inné abran gaibhlis a hottéig. So bhí freagratarine a bheith cinse go raibh átéig an ógainn leis an oran a chur. No, tuigim go raibh freagratí ar tuigim mé sin ach tá mé géirí ála má. Ní dólam go raibh cóir le cuí adribh Oifig na nOibreacha Poiblí agus sé féin. Because ní raibh Oifig na nOibreacha Poiblí bante beag ná mór leis an fuirgnamh nua. Nach raibh ní raibh ní dheachí si dá, ní bhrenní si der. Tá rud ní mé chur lucht aribh. Tá mé géirí ála maithród. Tá Oifig na nOibreacha Poiblí an seo. Tá sé ráiteach go solir go bhfuil siad chun cuí a chur ar an fuirgnamh atá aní Cairnóg Wirtfin. Agus bhí oribh se bogu a machas. Mar níl cuí ná cóir agus mas rud é go rá sibh an fanachtain dúirt Oifig na nOibreacha Poiblí libh bhfuil ba orda cís ar rénos. An bhfuil se sin ceart? Okay, and will you sin ceart? Yes. Okay. That's very much correct. The rent at the moment in Merrion Square is significantly below the market rate. And agus tá mar rud é go rá Foras na Gaeilge chun fanachtain dúirt sibh se ba ordu cís é gceist. By cís marga é gceist. Dúirt sibh sé sin. Yes. All right. Okay. The rent would be reassessed. We would do an independent assessed market rate, which
Oh yes, it could easily increase by 100%. Well, sin crílar na faibe ná rira ról na nafiga Poiblí agus policy an réaltas. So tucha míidir sin. Agus just module na furgna gur ceap sibse nach rá fellúnach. Cén fá nach rá siad fellúnach. Agus cén price a bhí gist module leis an dá áit a lua sib a nó lua Oifig na nOibreacha Poiblí. Baile Blanchir agus don Léirí. Well, dawrach ma jar lista a wad níos fuide de áiridneamh nasin ó gavilis ó hús gavilis a cehardeig agus go háirithe ó hasí séan ó haine Oberlin dawrach ma lista anada fad de áiridneamh a détumus golas de hamtu. So likimid a séan beidir lortar ken fáin nach fróisiad ag fárstan. Well, tá sé ráte, but ní glacham leis go bhfuil baile Blanchir ó don Léirí roiád an má. Ach sin mothúram héin. Ach an céféad airgid a bhí gist. An bhag sé wad ní sira? Well, ní léir mar níor tháinig táircin formú na háitní sin. Ach bheith fi ag súil le go mbeadh costas macasel €3 an tro carnach na háitní sin. Mar sin an price a bhí áitní eile insan cantar sin a décamar. Décamar forgnamh eile. Just an dá áit sin forgnamh príomháideach, yna? I don Léirí agus baile Blanchir. Ní libse de forgnamh seo. Yes, and this was before my own time in the OPW, but as I understand it, certainly these are not OPW buildings. And the point was that we were of the view at the time that we might be able to find a building in those areas for Foras Gaeilge that would be at the market rents indicated. And this is a typical conversation. Very often might look at 10 different alternatives. Genuine unleash. Agus fécu price an bharige insna brúchfáilte agus bhí sé teacht leis an price atá níos ó dhéchugann i lár na carracha dá leis an forgnamh grád seo. So tá €3 na mar sin de á íoc sa carraigh dómh in nún éire in Baile Blanche, so ní léon marga má le fáil amach sin. Just sigur mágad as sin choléirúdom ach ní mórdom dul reis áite an eile agus fóram eile module Oifig na nOibreacha Poiblí, policy an réaltas agus í ná rire an policy sin tá sé ag cothú an marga sús an tamgaléir. Seachas forgnamh Poiblí a bheith á thógáil agus á úsáid. Sin mothúram. Agus maidir libse Foras na Gaeilge tá airgid Poiblí suntasach ag neis ag gála go dtí tír na talún príomháideach agus ag ídú rilí an buiséad atá si bheith feite ag fáil chun Gaeilge chur chun cén agus is seafaideach agus maithe maithe. But anyway. Corin sin is go mór áirín go gaithmuid 600 míle a chur amach ar cís, but heag muid inne in ar nugraí a duine go ga principal amháin go mó cís le hiic ar áireadhnú áitégan is go ceannáid a rathamos agus go méid ag deanú fáil ar an nugraíad agus ar an teangaí agus ar pobl na teanga mar a bhainathe muis cúngrach de lár na carrach ach áite mé ruchtan ag an pobl áirí. All right. Gur míl maga.